Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Karit, itipyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kaw, sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayo. Naglalang taw ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay, talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid diti lugar tayo. Ngam kasla nabaybayan tayo mo, tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyon na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo, tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay ko mata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng ken prutas Kasano amakunam akurang, ket mapanmet aten tans tinaapit ijay anateng. Kurang kunak lang arudan. Jay ko manakaad-ado tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Ket da tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umras na ita? Kaya't ko jay laplapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasat tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. No da makita yung agilaklako dita iti lote, imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay, awan matlaeng ti serserbina. Among Marson, jak man maawatan ti ugali day di asyina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod, ulbud pa'y. Ay. Ket, tinawid na ati ugali ti amana. Ha? Sa bagay matkit di, ha? Hi, Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Sana, duwata ti makisarita kinkwanan. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatang. Iso ako na amangala kano iti tangdanan na amang sukay, di bakanti alote mi. Ay, kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan, Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan, inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay, kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't ket di. Planok nga rod apatakdaran iti dadakkel a building, kan aramidak a resort. Ay, katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak dayta. Sana kaskada kayo. Sakto laang ti matagtagdan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika talaga, Marson. Apay ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod tiganas ko ang makisarita itikas kanisina. Anya? Wan, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan tilapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya ko nagsayang iti oras adumngag kadag iti istoryana. Awan matlang serserbina. Inso lakay.
Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta na panunot mo bakay. Wen lakay. Mayat metlaeng apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Hangem, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, hangem kunak nga may napadakkelak daytoy balay tayaw. No para kanyak, mayaten daytoy balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakayt. Hangem, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo mati jay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmet iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala. Padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway, bareng mapaduras tayaw. Wan lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo, no anya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kameten. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag, kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon, no anya ti aramidek, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaeng ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at mutlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ijay ka di karuutan lakay. Wain, taison tayo ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay un alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Ti panagtitinulong. Kat sapay lakuma, tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uwin nga raud, sapay ko matag tultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinerasyon. Agpaiso nanang, pagbalinan tayo nga animal farm, gay bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wen nanang, saan kumat nga ugali dayta? Nasayaat met no kasta anak ko. Ken saan nga min nasayaat nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wen nanang, amok dayta. Ni Sheena akaadalak Adakas na nga ugali na. Para maglaunay. Bay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen. Wen nanang. Manong Pedro, kayat nyo ka diti bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ni bumaknang, Simon. At dalat ta, manong? Kalok,
Wan, amin na tao, arapap na ti bumaknang. Apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natalina ay apa nagbiag. No sika tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, nagiti arapap ko. Jak amukin ka, Simon. Agure ka man. Apay adamdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya dayta? No kayat mo, ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumat ti apit mo. Ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay dayta, Manong Pedro. Di agbirok ka, uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbaga na Simona, nayunak ti pamulaak tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan mo't tantilo ti tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso, jimbangi rasityo. Apag iso, iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti loti na. Anya? Di na mo't lama asikaso. Masit lang timulmulaan na. Di na siguro kabailan, wano awan pagpuunan na. Sa anak amamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko, a pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday? Wan. Sana bale? Basta padasek lat ta akasarita. Aga seman, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasawam. Ketuan mat. Aga seman. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Ketuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isu abak nang kayon. Ay na, ti baknang katjay ado ti kwarta na. Ado ti sanikwana. Ado ti negosyo na. Kasjay. Basta. Bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi. Kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay katun Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sina. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sina, bumakbak nang da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng da, Marson? Wana, gaputan na lawa ti mulmulaan da itinatangkan prutas. Ado ti lako da. Kananayunan man ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sina. Apay, di mo amo analawa ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti addakas jay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sina. Pakpakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada, Margaret. Kaslan nalawlawa mat ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasyak lang ti anak, kat syak lang ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramiden, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mat. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Shayna. Apay ka di? Amangan mo't nawapes ti amin at araken nyo. Anya? Ay, saan kumamot ang kastaa, Shayna? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Itala ang dayta Shina. Ado ti plano ni Daddy kapagkwartaan mi. Saan ka nimot ang makikumkumpitan siya?
Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si kantumit ngamin Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na kanyak, anasaysaya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Apay nga katawa ka. Ay, talagang aimbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga kit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti sir-serbi na makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaabak. Mami, adagaya man Animal Farm da Margaret? Apay saan mat nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabailan ti ama ni Margaret. Apay ko maasan akabailan ni Daddy. Anya? Husto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak. Saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya? Talaga gayam nga ado ti tarakan dain so akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayaman nga gilakaw. Ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka day? Wen, Pedro. Kat jak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya? Di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, ti turungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.